السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في قناة لا بورس ماروكان، قناة لا بورس بور توس. دونك ان شاء الله هاد الفيديو هادي غادي نتكلموا التحليل التقني ديال ايديكاتيف تعليمي ديال كوزيمار اللي هي الشركة ديال سكريري ماروكان دو رافيناج، شركة ديال السكر. دونك شكون اللي ما تعرفش كوزيمار وقالب السكر وداكشي في المغرب، دونك هادي شركة اللي قديمه وعندها بريسك المونوبول ديال السكر في المغرب. اي ميم دابا بدات ان بتي بو ديفلوبمون ديالها ان بتي بو ا ليترونجي، سورتو اون رافينري دابا اللي كاينه تفتتح في السعوديه و هاد الايام الجايه ان شاء الله. دونك غادي نديرو الاناليز تكنيك ان بتي بو، نشوفو شنو هما لا سيتياسيون اكتويال، علاش واقف البري دابا فين كاين دابا، وشنو هما لي زوبسيون اللي كاينين، سواء الناس اللي باغي يديروا كور تيرم دي تريد كور تيرم، ولا الناس اللي كي فول انفستير ا تري لون تيرم سور اون اكسيون ديال بحال ديال كوزيما. دونك نمشي نشوفوا دابور نوتر avertissement. Donc, cette vidéo des analyses techniques pour une raison éducative seulement, ماشي des analyses باش كيعطيو يعني توصيات les achats, les ventes, les points d'entrée et tout ça. Oui, on va y discuter des affaires comme ça, mais c'est basé sur une analyse technique اللي يمكن لها تحتمل الخطأ والصواب، والمسؤولية ديال البيع والشراء فهي كتبقى ديال chacun de nous، مسؤولية خاصة شخصية. اوكي، دونك هذا نوتر افيرتيسمون. نرجعو ان بو نوتر اناليز تكنيك اللي غنديرو. غادي نمشيو نشوفو ان بتي بو علاش البري واقف اليوم 2 لو 14 في هذا النيفو هذا اللي كاين فيه دابا. اون فا لو فوار كوم سا، ونشرحو منين جاي هذا لو نيفو هذا. Donc, vu que l'action ديال كوزيمار دابا سي بلو هو هيستوريك، يعني ما كاينش ان ريفيرونس في الباسي انه يكون عندنا ان نيفو دو ريزيستانس ولا شنو اللي كان وقف فيه البري دون الباسي بانه غيوقف فيه دابا. دونك غادي نشوفوا ان بو علاش البري اليوم لو 14 واقف ايسي. كوم جو دي il y a deux choses احنا غادي نشوفوهم. تري تري امبورطون اننا نفهمو فين كاينين دابا وباش نفهمو فين غادي نمشيو. اوكي، دونك اليوم اول حاجه غادي نشوفو لا فيرميتور اليوم تقريبا 293، وحنا كاين عندنا هنايا في الاناليز القديمه ولا هذيك اللي درنا قبل، ولا درنا كنا قلنا ان كانال غوج هسي هنا هو غادي نديرو ليه الباك جراوند ديالو هو هذا. اوكي، هذا الكانال هذا فتناه هنايا في شهر جوج 2021. قلنا شنو نعملو، اون فا لو كلوني لو كوبيي بي اون لو ترانسبورت دون لو فيتور. هو هذا الكانال هذا اللي كاين هنا. اوكي، هذا الكانال هذا درنا ليه الباك جراوند ديالو ونمسحو الاخر. اوكي، القديم ما عندنا ما نديرو به، هذا الي فيني سي فيني. دونك هو هذا. دونك هاد لو كانال اللي درنا في الفيتور، شوف كنشوفو اننا وصلنا لا لين ميديان ديالو، درت لينا ريزيستانس، من بعد عاود فتناها، واليوم وقفنا اكزاكتومون في لا لين ديال الكانال اون. سي بور سا لو بري اليوم واقف هنايا 293. حنا كنا قلنا لوبجيكتيف ديالنا 293 57. دونك اكزاكتومون في هذاك لو بوان. لي بريديكسيون ديال لي كانو سا فونكسيون تري بيان. دونك الا مشى البري الى كاسي هذا في الويكلي، دونك لا اون فيرميتور ويكلي فوق هاد لا لين ديال هاد الكانال هذا، فاحنا نكلونو هذا ونعطينا هنا هاد الكانال هذا اللي هو كلوني وسي. غنديرو ليه الباك جراوند ديالو هنا ونمسحو هاد القديم هذا، نحيدو ليه الباك جراوند باش يبان لينا un petit peu comme ça. Ok, donc ça nous donne هاد لو كانال موف هذا اللي كاين هنايا. اوكي، دونك الا فتنا هذا، دونك الا فتنينا سدينا فوق هذا في الويكلي، اول حاجه كنقولوها علاش كاين البري واقف هنا، غادي يعطينا بازي سور هاد لو كانال موف
غيعطينا لو بروميي اوبجيكتيف اللي عندنا هو 322 300 هاد لا لين ميديان ديالو اوكي 322 حتى 324 هنايا ريست ان اوبجيكتيف فاليد اوكي دوزيام اوبجيكتيف عندنا هو لو هو ديال الكانال كاين اللي هو هنا 254 255 درهم بازي سور هاد الكانال موف هذا اللي هنا اوكي اول حاجه ثاني حاجه à très long terme كاين عندنا واحد الكانال هنايا هاد لو كانال هذا on va lui donner on va faire une couleur باش يبان لينا نديرو ليه une couleur jaune اوكي هاد لو كانال جون هذا اللي هنايا فتناه هنايا في كاسيناه في شهر 4 2021 اوكي دونك la seule chose qu'on va faire c'est le cloner qui يعطينا on va effacer celle-là on va la donc هو هاد الكانال هذا on va le cloner vu qu'on l'a dépassé puis on va le transporter في le futur comme ça ok ça nous amène à un objectif premier objectif هو la ligne médiane ديالو ok هي هذه 311 ok كنشوفوا هاد لا زون 311 324 سي une zone de بين les deux lignes médianes prochain niveau اللي عندنا aussi objectif هو 376 ok donc هادو دي نيفو ها علاش j'ai tracé هاد لو نيفو pour comprendre un petit peu les canaux on regarde ici là نشوفوا هاد لا كانال القديم اللي كنا تراسيناه ما بين هاد لو بوين A le point BC et le point C ici le plus bas بيناتهم هو هذا ملي تراسينا الكانال تنشوفوا قبل ما يكون هذا الشيء كامل اوكي عندنا لا لين ميديان ديالو ايتي ici un support majeur فجا الكوفيد هودنا تحتها ورجعنا فوقها وبقات كوم ان سيبور اي ابري جينا لا لين ديال الفوقانيه ديال الكانال وكانت لينا اين ريزيستونس حتى ملي فتناها سا نوزا ليبيري باش نمشيو لهنا فوق دونك الناس اللي ديزون لي بروشان اوبجيكتيف اللي عندنا اللي يقدر البري يوقف فيهم ديال كوزيمار هما هادو 311 323 354 376 376 اللي شاري ici ça constitue probablement un point de vente qui c'est pas un point d'achat fin كاينين دابا c'est un point faut chercher des points d'entrée à court terme donc on peut pas juste acheter puis dire ah il va monter on sait pas il peut redescendre encore il peut faire comme ça le prix عنده plusieurs possibilités دابا يقدر يعاود يرجع la ligne médiane ديال هذاك الكانال روج اللي هو ici قبل ما يعاود يطلع ولا ويزيد الفوق دوزيام اللي يدخل لهاد لا زون هادي كوم انه يقدر ديريكتومون يطلع ديريكتومون يكمل كوم سا يكمل لو مومنتوم دونك هذا à long terme c'est ça un petit peu les niveaux à surveiller ok les points d'entrée à court terme هذا غادي نشوفوهم un petit peu دونك في كور تيرم عندنا ان كانال ا كور تيرم اللي هو بالموف هذا هنا ملي فتناه درنا دوزيام كانال اللي هنايا تا هو لا لين ميديان ديالو كانت ريزيستونس سيبور من بعد فتناه دونك كلونينات لو تروازيام فوا سا نو دون ايسي هاد لو نيفو هذا ديال ماجور ايسي ديال فين كاين دابا 293 مي حنا غادي نقدروا نمشيو حتى ل 298 سولون هاد الكانالات اوكي من بعد عندنا لي بلو هو ديال هاد الكانال هذا هو 360 318 300 ici vers هاد لو نيفو هذا جو ميكسكوز 315 ابري دونك هادو بازي سور لي كانال دونك اشنو اسكو يا ان بوين دونتري ماجور qu'on peut considérer c'est surtout si on a des le niveau ici on va zoomer un peu باش يبان لنا داكشي clair facile à comprendre donc هادشي القديم نحيدوه on n'a plus besoin هذا
on n'a plus besoin de canal là. Donc on a besoin juste le canal cloné, le هو اللي مازال فوق. Donc on a un niveau très très important, on le voit ici, le niveau là, qui peut constituer un 1, et le niveau ici, le gap ici, qui ça c'est un gap, ok? Ça comme bien نقولوا بالعربية فجوة, يعني ما كانش عندنا هذا le niveau ici. Les court-termistes, c'est ça. Donc 283 287 c'est important اننا ما نعوضوش تحت هذا. اوكي دونك انا نديرو لي موين موبيل ديالنا اي 50. حنا تنشوفوا بان les moyennes mobiles à court terme sont très très positifs. Il n'y a pas d'indication qu'il y a un momentum négatif ولا شي حاجه. Donc les niveaux اللي surveiller هما هاد les niveaux اللي قلت plus هاد le niveau هذا très très important هذا اللي هنا. OK 267. Donc c'est quelqu'un qui cherche un niveau d'entrée très très court terme. Il y a plusieurs niveaux à surveiller. Donc il y en a هاد 267, il y en a هاد le niveau هذا هنا ديال 250. Est-ce qu'il va retourner ici le prix? Dans l'état actuel, le momentum اللي كاين وداك الشيء, je doute que le prix va revenir jusqu'ici, حتى لهذا le niveau هذا. On ne sait pas, ça peut arriver, ok? Mais mon analyse technique à court terme, on regarde le MACD est très très positif, aucune divergence négative. Le RSI est très très positif, aucune divergence négative. Ok, donc il n'y a pas de signe technique qui dit que un essoufflement de la tendance là. Donc si ça arrive, ça va être des retracements très court terme avant de continuer. Ok, donc on ne peut pas espérer un retour jusqu'ici pour avoir un point d'entrée à court terme. Ok, ici. Donc la première chose à faire, c'est probablement, on va enlever les indicateurs techniques, on n'a pas besoin. Il y a une autre chose que j'ai oublié de mentionner ici, c'est les prédictions selon les projections Fibonacci. Okay? Ici, j'ai fait une projection qui m'amène ici. Donc on va l'enlever et on va la refaire. Si je prends entre ce point-là, puis le retracement qui est ici, ça nous donne le niveau qui est 315, 316, et ça coïncide avec le haut du canal. Donc, un point d'entrée intéressant, si on a un point d'entrée, on va chercher juste pour quelque chose. Donc, on va, un point d'entrée intéressant, le point ici, pour aller chercher le point intéressant comme ça. Donc, moi personnellement, je ferai un trade s'il y en a comme ça, un retracement. J'ai de la zone, alors on va la tracer une zone verte ici, qui coïnciderait avec le bas de le bas le canal de pour aller chercher ici la zone هذه le haut du canal مع l'extension Fibonacci qui est ici. Okay. Donc ça c'est le premier point et ça donne un potentiel probablement entre ici et ici 10% des potentiels. Donc là un trade très court terme. Comme on dit, il n'y a aucune indication que la tendance va se renverser immédiatement, mais on va attendre avec nos indicateurs s'il y a un retracement vers la zone. Et il faut que on ne ferme jamais sous le plus bas ici, qu'on peut dire 264. Si on ferme en bas de 264, il faut sortir le trade, okay, parce que la tendance va se renverser. Et probablement, si on ferme en bas de 264, ça nous donnerait un objectif.
Si je fais ça, ça c'est une extension Fibonacci pour prédire un 233, ce qui est trop. Ce qui est trop bas. Un objectif 234. Donc, mais il a cassé 264 هذه هنا. Mais ça c'est très improbable. Pour le moment, on se focus sur le plus haut. C'est un peu ça, ma prédiction à court terme, c'est ça. Attendre une entrée ici pour aller chercher 315, 320. هادو هما les niveaux que je surveille. Donc si le prix m'a c'est sûr le prix a un premier objectif pour les منبع هو 300. 300 c'était un point, c'était un niveau psychologique aussi. Un chiffre rond comme ça, 300, 400, 500, théoriquement, ça constitue comme une résistance psychologique. Mais le prix où ça, ça c'est important. Donc ça peut constituer aussi, si le prix dépasse ou Michel là on va attendre plus lentement pour un retour pour le bas de Canada, probablement. Le prix, même que je l'ai pas toujours là comme ça, regardez ici, il y a toujours un retour, la zone d'achat, entre la 10, la 20 et 50, souvent on va descendre la zone AD. Ça c'est une tendance en bonne santé, comme on dit. Pour le moment, on ne peut pas continuer comme ça, c'est sûrement on va avoir un retracement. Donc c'est ça un peu la prédiction pour Cozumel. نتمنى تكون انه عطاتكم فكره à long terme et à moyen terme un peu et à court terme les gens qui veulent jouer cette action là un trade à court terme. Donc نغتنم هذه الفرصه aussi باش نشكر الناس اللي هما تابوناو في هذه لاشين وبارطاجوا لي فيديو ديالها سي تري انكوراجون. الناس اللي مازال ما تابوناوش نتمنى انهم ان شاء الله يتابوناو ويبارطاجوا حتى هما هاد الفيديوهات هادو مع الناس اللي تعرفوا انتريسي لا بورصه كازابلانكا باش اون كري ان ديناميزم في هاد لا بورصه اللي محتاجه في هاد الوقت ان نكون حنا مغاربه انتريساو هاد لو مارشي باش يكون فيه بوكو دو ديناميزم يكون فيه بوكو داكسيون يكون فيه بوكو دو فولاتيليتي اي بوكو دوبورتونيتي اوسي بور les investisseurs ou les traders وهذاك الشيء. Donc, merci beaucoup pour votre confiance. Merci, bon trading et bonne chance, Inch'Allah, pour la semaine. Salam alaikum.